I have never stood up and say, let's support a particular president, but I'm telling you, we should support President Arthur Peter Mutharika. He wants to change the country. By the time Mutharika is leaving dziko la Malawi, kuzakhala kuti waika ma systems onena kuti even if chakwera atazabwereraso or chitsiru china chitazabwereraso dziko lizayendabe chifukwa choti waika ma systems APM. So that's one of the reasons why I posted on my Facebook page that he might end up being the best president. Because what you need to change in a country, you can change presidents as much as you can, but to really change the country, you need to change the system. That's why you have America, where no matter who is in power, but the system is maenda. In fact, no matter what kind of bad president, because you put systems. UK, the same. In Europe, you have systems that work. In Malawi, what we have a system, but system that is corrupt, that is working. So we need to bring a system that is saving the least members of our society, systems that are pursuing justice. And the first area to create, for that to happen, we need to clean the judiciary. We need to end the corruption in the judiciary. Then mangofuna ngobereka utenga kuti Ken Manda ndililede ukoti. Ndikubira kuti Ken Manda ndamyata kandilibire ukoti. Tukupita ukoti pa 5 March. Kumaso tikakana so ukoti kufa sana bange zoyenera maloya awo sinduzo ati atenga kuti maloya awo. Vutake maloya omawinira milandu corruption ndi amene ifaine sindi ku Malawi. Ndi sana bange zoyenera zine amaina upanga. Sana bange timati substituted service, but also amaina kupanga seek the court to save outside the jurisdiction of Malawi. So Goba Jipeta, lawyer amene aliswa kuba, ndi lawyer amene ankamvutisa Martha Chizuma uja. Kuma law sama iziwa magaiziwa. Amangolemba chizungu mwina chosamveka chanchani because they don't know the law, but they have corrupt judges that they work with. So I don't want case yokuti ilepeleke. Ndifuna pa 5 March case ipitilile. Then kwauzira unena kuti they should do the processes properly. Apange substitute service because they will save through email. Ngakhale ma documents ndi now kuma ndithawakana pa court kunena sana ndi save because they haven't followed the law. But at the same time, they're supposed to do what we call to seek court order to save outside jurisdiction because in a Sindinakuuzeni Malawi, so they have to save outside jurisdiction. Komaso lawyer amene ankandimira gift chimo anamenyedwa gamu lake naswedwa file anatibera ne panopa ndibe file koma ndikunena kuti ndipita ndekha kukotiwa fama lawyer wina lese wakuthawa sindikupitira ndekha out of choice. I'm going to represent myself because no lawyer wants to represent me. That's the reality. Because they're afraid of the system. So unless I find an international lawyer, but I can't afford an international lawyer, neither can I if I was not even affording a local lawyer. But I'm a lawyer myself. The reason why I did not want to represent myself is because the corrupt system would change the tune to say, anapanga mistake kuziminaeka. So I was avoiding that. But I've found a strategy. I want to meet Ken Manda in court. And still maybe woman by 5 March, I'll share the documents. My documents in industry when go through through one media. I mean, I'm in story. And those guys are trying to think that they'll scare me, they'll silence me. Muziwa kuti kesi imene jayo manda uja ndi first chabe kuma kumene kuja kuti attorney general panopa joinana kuli maloya osamenda achua achinaka kazimpatike George kazimpatike. In fact George kazimpatike anamuza lawyer wanga ine kunena kuti George kazimpatike ndi MCP lawyer wanga gift chimo amene anazipereka kuti andimi and MCP ndipo anamuza direct kunena kuti Kamangila timufinya ndipo tikamufinya iwe ngati kumuyimirira iwe sikufinya limozi tikupherani limozi. Simple as that. Mukayangana, if you go back, office ma attorney general, I mean not office ma attorney general, office ma minister of justice, mupeza mulikata yanga ya complaint yama threat amene alandira kuchokera kwa jina Kombe amene amandi opyeza because I was calling out attorney general Thabo Chaka Kanyinenda pa corruption imene amapanga and corruption imene sikuti information yake ya ilipo. If I was calling out anthu amene anali mboma la MCP nthawi imene jayo anthu akuphedwa ku Malawi, anthu akumenyedwa, anthu akulephera kupanga mademo. I was calling out. You can check on my page. What was I driving at?
achina kazimpatike anamuza chimowa kunena kuti Kamangila timaliza ndipo iweyo ngati kumuyimirira tikumalizira limodzi pokuphwanyani sayang'ana nkhope. Zimene zinachitika zija mene ananena chimowa kuti anamulanda chanchani ku polisi kesi sikuoneka bwinobwino. Malawi Law Society is not following up on the issue. Malawi Law Society, to me, it's Malawi Lawless Society. It's no longer Malawi Law Society. For years, actually, Malawi Law Society is now Malawi Lawless Society. Today's this breakfast, nika breakfast jabe akaka. Ndemo ngoziwa kunena kuti kuyaka masana and maspalancha awa nena judiciary yose. Ndipo nanena na High Court and Supreme Court. So mupatikize po Industrial Relations Court. Anthu ambiri amene ali ndi milandu yawo ndi ma employers awo. Komanso mina ma employers amene ali ndi milandu ndi ma employees awo. Makesi awo samayenda bwinobwino. The Industrial Relations Court shall point out zigawenga za kumeneko. Komanso ngati Malawi mukuyenera muziwe bwinobwino kuti kodi ena amene amazembesa chilungamo ndi ndani kumakoti kunde mwina kumasilinga chilonse achifana anthu ndambiri. Komano chimene ndikupempha ineyo ndionena kuti live ikayamba pa page panga pali about followers about 110,000 or 111,000. So the rule will be I'll start mentioning the names of the judges if we have a minimum of 15% of the followership. So I want, let's make this big. I'm calling out, Gen Z, where are you? What do you know about Gen Z? What do you do by social media? Because in your Gen Z Malawi, Generation Z, this is the issue that you should take to task. This is the issue you know, my Gen Z mind do pusa kwambiri. And kuuze nino chilungamo. Fredo kisakapanga posti benzi yake. Mubeza ma Gen Z pamenepo. They will not even ask benzi kapena GP wagula ndalama zingati. How much do you earn a month, Fredo kis? What are your tax returns? Kunsonko umene mumapereka gali moto insonko ake ukachokera pati. Ndipo pam ineyo I'm calling APM kuti Mr. President musaonjezere misonko yoapanga Malawi. Ineyo dziko lija kuti mupange ndalama zimene zikufunika. Kungotolera ndalama amene zimayenera kutoleredwa. Ndipo madera osiyana even pa social media apapa kuti panopa is growing, it's a growing industry. Anthu amene akumakhala ma podcast awena azipereka nsonko for earning. So you don't need kuti muonjezere muaphwanyeso Malawi so ndi. That's my thinking. Because I think that we are increasing kutolera pamene ka space kamene tikuena kutolera sitikutoleraso. Komanso tikatolera sitikutolera bwinobwino. Komanso zimene sinatolera bwinobwino zikulowa mthumba mwatu ne Jeno Frank Mbeta ndi azinzake. Zikulowa mthumba mwa Felix Tamblas siziyenda atu zimenezo. Chambira pa breakfast imene ndichonena kuti unana mai ndipo ndifopusa. Muchenjera. I said 2 years ago. I don't know. You should go back to my live anga bini mabanga. Nani naona ineyo ndipanga push ndikugogoderani. Tigogodera izizi. Likely enough Mungu atibasa APM. So the thing is kuti zimene mabanga 2024 zicha zinakatatu kutheka koma tina India ogunada achakwera. We gave Chakwera because president has to act from facts. The evidence that we have has to be acted upon by the leadership. If SCB is not working, the president has to say, banji, panikhani, zikuenda banji, blah, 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 blah. Anyway, my media houses, no sabwera, nikhani muzilemba pano patu. Kodi mastori mwanu ndi mukulemba mojani. Ngati simukulemba zokulu musachuma ja Malawi. Maonatu, my main media amakhala protected by the same kahunas, the same thieves. Mbala, zimene zimapanga control my main media houses. And that's why they never followed up. Kuti titamaliza kupanga ma submissions atu ku Judicial Service Commission. The next day yake kunapeza kuti unaphwanyidwa, kunali utaphwanyidwa kumene kuja. Achani chitimati laptop ya amina secretary inapeza kuti yabedwa. And kuna fusiba ndeno awutayi palibe chimene chaluzidwa. Nkhani imene jayo a media. Did you follow it up? Chabwino ino ya current tafufuzani kuti kodi kumene kujako ma file anaswa nkhani imene ya police kuti lawyer Kamangila file yake inabedwa and pamene amababo panali video
zinzonse zili ku police apolice nkhani ili pati media mukupanga chani mumapanga enable the corruption, you know, you enable the corrupt system, but we are like we have mkukuta moyo. APM is going to change this country. Kawina afune asafune. All APM has to do is osatengera kuti uyimbinzanga. You don't run your country because uyimbinzanga. Zimene zinavuta achakwera zinezo. Zoma yendera kuti awa ndi mapemphera nawo kuchali chawo ndi matantani. Tatopa ifeyo Malawi APM. And ubwino wake ndi APM amene amaziwa chimene akupanga. Document ukampasa amawerenga samangosayina. Aina aga na udi vulage achakwera zikabwera zosayina mango nali. Digira ndikusamba kaye koma ndisayina zosezo. Ine amayankhula ngati njewa ine panopa za njewa zo sindikwanisa. Usiku ndinakamba za ndalama za anthu opuma. Ndinazawo kamba kusweka mtima kwanga. Fani maziwa bwino mmene anthu akuvutikira kuti atenge ndalama zawo. Amene agwira ntchito mboma for years and macho kamene uchatakalamba akudwala kukanika kupereka mabilu akuchipatala kukanika chakudya kumakhala no wagwira ntchito munthu zaka 20-30 years ukamachoka kumene kuchaso ukulephera kuyambanso kupempha. So all these years you dedicated your life to public service, and usually anthu amene amakhala kuti after retirement alibe zokwanira bwinobwino ndi amene so anali faithful amene samapanga za zakatangale. So this country we punish the law-abiding citizens and we praise and protect the zigawenga. Like literally, just look around. Many manena kuti mama ono. Dolofe is everywhere. You know, even in my prophecy, alina kwa kweli. My TV stations, Dolofe. Dolofe has got a case to answer. Case many people. We are not going to sit down. And alina my sangana mizile incompetence because my is very competent. They tukufuna kuti kesi ya Dolofe ndi maglasi tione kuti yenda banje. Tukufuna kuti kesi magesi ose si tikazafika siku lokamba la magesi ayena kama minister atizachwa ndipo tizakamba tile kuti kesi lichonchi strength ya kesi ndi. So ababa simakhaso zona mizana ifati zikhala ni ma documents umbono umene ulipo ngwakuti wakuti njani. So ama sikuti prosecution muzipanga nokha tizipanga nawo sikuti criminal law maziwa no kufa kumala timakupopana. Of course you know criminal law chancha koma iniyo samaile mukuziwa Kamangila iniyo kumbali kwanu mwina atusamakamba ifoti anthu amadana ndi chilungamo chimene mauza ni maloya magroup man koma iniyo amaile inu ndine takamba ma conversations munaona siku I have some part of I was trained by Koni University. So let me tell you this because I've realized good in maloya many amakonda corruption. They are planting a seed in the junior lawyers. I mean, I'm going to 5 many janchani kundone sangalini nditakataka. I'm not your class. I'm a global, international, properly trained international lawyer. Trained from Chango and trained across the world. You know, I was trained at Koni University. You should find out what Koni University is in terms of litigation. You know, in terms of litigation, I know how to do litigation in criminal law. I was trained to do defense, capital defense. So capital defense, you should ask anyone who knows I mean not private, but being a lawyer. My got America, sikuti ndibinari samina ma defender, murder suspect. I'm a current high experience. So I was given that experience as early as 2018. There's history of that. You can ask Professor Mwiza Nkata. He knows all this. I'm a very well polished not private practice lawyer in Munthu hobida asakunamize nikuti amene mukoti zima muvuta modelo. Of course mwina zitakhauli zikundivuta ifati ndikupanga deal ndi anthu corruption, but I'll share how many times I've been in court as we're going. Ngoti munthu ndinendeka chicho sindikupanga ndeka investigation ndikupanga ndeka, you know, preparing how to communicate kuti ndipanga bwanji from ndikupanga chicho sekamera ndigwire ndeka, you know. So there's so much. My point is unena kuti asakunamize nizakho komati ndi information how I've done, how I've prepared, how many cases I've done and how many cases have not gone well and why they have not gone well. Because nkhani ndio nina kuti sikuti nkhani ndio kuti client wako akaluza imakhankhani yathira pombo ndifaka kumakhala appealing process ka ifoti pamathawupeza kuti lawyer judge woyamba first instance judge wala kuisa blah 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 thawuzi nani mayankhula mwachangu chifukwa ndi zambiri ani nthawi yanga ndiyo chepa ndikazakhala ndikuthekera tsiku lina tizangolowa tsiku lonse
Kana kupanga china kana ndikuja nzangu kufotokozerani imene ndimaganizira. You should see my day, you know. Ndimayang'ana pa social media kama muona Speed, like when I was looking at Speed, I was like, Speedy, and I'm msadira chani. Yeah, because some of us, my life is more interesting than Speed. For Speed, I'm going to panga so tamanga udumba. Koma zima blow. Koma ifeo Gen Z yaku Malawi, Generation Z yaku Malawi. My generation, when I ifeo zindu zatu ndoni what do we miss? There are more important things. Aku America going out, it's beautiful. It's chanchani. If you makati tibanja tibe manyumba. We are outside, you know, mawindo alibe manyumba opanda mawindo, manyumba opanda ziseko. So going outside is not a big deal. It's a big deal going outside. Kukangwala kazuwa pangono ko satenta songa beautiful day, beautiful day. Ndikuti traffic, you know, ubeza kuti ndikuti traffic chonja nthawi tapita ku beach. Iwe kutuluka kuzizidwa. So what I'm saying is we're going to change our country. Koma this thing I fail. Ife achinyamata. Pali ma masters amene amapanga zinthu za dziko lija amaonenga zikuayendera koma suti zikuayenda amakhala kuti bera ife aku they stealing, you know. Ndifake ndikufuna Friday in passing ndizakambe za Ayuba James, ndizakambe za Boni Kalindo, ndizakambe pali anthu ena amene amasakhala kusogolo ine kumati awa ndi anjani koma ndifuna ndikutambasulireni kuti mwaziwe bwino. Milandu tizipanga tonse. And I'm a well-trained lawyer. You know, this right now I need to be blowing my own trumpet because no one will blow it. But also, basi kungotesa kunyoza. Taina yako mangufuni antu ngwauza kuti magaya musewe. You know, especially these people. For antu hama ni well-trained, Frank better well-trained. Felix Tamblas awena ajoke ku agent sayiwali zimenezo awena kutoka atumiza anyamata achina chimbalanga kuti azilemba chanjani anthu amene they don't love APM. Anyone amene akumpanga defend Frank Mbeta, anyone amene akumpanga defend Tamblas, anyone amene azimpanga defend munthu amene akutani na ifeyo kunena kuti munthu ameneyo akuononga Malawi mungoziwa zoti sakunkonda APM, sakuikonda DPP maziwa zimene zimachitika. And fine enough, I used to tell Chakwera kuti Chakwera trash Chakwera. You should go back to my page. Mupeza unena akapanga sona iyo yose. Nimangoika chituzi. That's my post tionena kuti wankhola za trash. Anthu amatida ife. IMCP, maloya IMCP kuma sizati yankho mwina so inaso kuti amachiyimirira amasiya kuti yimirira. Nkhani za achina Amanda keni Manda. Chifukwa kuti anena chilungamo. Lero iwo ndi amene akuyima pambala mbanda. Kumanena kuti so Chakwera anthu amene anamaona ngati amamukonda. Kapena amene amafuna kumaonesa ku public ngati amamukonda Chakwera. Kata ningopereka example Ayuba James. Ayuba James is a con man. You know, he's a con man because you can't support Chakwera 5 years also. And kumachita kunena there are posts that Ayuba was saying Chakwera should actually be a dictator. He's the best president ever. He's the best thing that ever happened to Malawi. Ndukumamunyoza APM. And if you check my post, I challenged Ayuba. I challenged who is this guy? I challenge Pempero Mpande. I'm open to debate with you in terms of APM and Chakwera. And that's what I was saying with Chakwera and the APM. Sungapange compare. APM is very intelligent. But I was saying we are doomed with regard to choice. We are struggling as a country in terms of choice of a president. Even you know, Ngului, amasungira kuti mphamvu zimenezi, amasungira kuti knowledge imene you know, and all that. My drive is we need to protect our president. Tisalole kuti zinyalala zinazi. For antu, of course, this president and responsibility. For example, anyway, back to antamina alinga ndalama za pension kugulira hotel imene sikuoneka tsogolo lake. Amalis hotel. Ndalama zathu zibwerera. We just need to have a proper attorney general and arrest all the people involved. I've got enough information to know that who are people behind everything, and I hope the ACB and the Director of Public Prosecutions, whoever is there, because issue ndio nina kuti the ACB can only act where there are corrupt practices. Pamene mwina kuna pana tenga katangani. Some are limited, but ngati zimene zitika zitakhazola kuika ngati pana ipo katangani. ACB Director sangapange act. Neti zimvesa so zinthuzi. Pena timangofika, Martha Jizuma, bayisa manga, bayisa.
ngati panalibe kukula practice even zakaudinzo wako ikazimeza chitika sankapangepo kanthu. The same way mena alili the acting director of ACB Chambers. I know Chambers. He's an alumni of St. Paul the Apostle Seminary. Bonum Cheta. Bonum Cheta is a Latin word which means fight a good fight. So ndifanya matter now, to now consider me. Of course, we are not contemporaries. In the scenario school in the Chambers. Even in Chango, I wasn't in the same years. Nabi the other maliza in Chambers. But look at this muyangani mbali kuti wapanga practice wanjiro ndameneso ndipo ana hika mutu wake pa njanji nkhani yaji na Ken Mandai amafufuza nawo pamene anthu ena kakomiti kamene Malawi Law Society pamene pano yasanduka Malawi Law Society inapanga anthu ena anathawa ataona kuti moto wakula nkhani ya Ken Manda. So amene asokoneza za mabilioni okwana 80 pano kandi 90 billion zitasokhalamo zomwe alipira ku amenities oyambirira ndi amene achulacha achisa amene wafunika amangidwe afufuzidwe afotokoze achiwiri body kuti body imagwira ntchito kapena imangopangidwa agazampo kenako minister of finance akapena owayimirira minister of finance sizingatheke kuti minister of finance sizali involved sizimatheka ndalama sizimatuluka chifukwa anthu amagula bwanji zinthuzi pamene Reserve Bank inanena kuti yayi ndi tomato ola ameneyo simungagule tomato ola ngati ameneyo especially ndalama zake ngati zimenezo. So we need to do that. Nimangofuna kungomalizisa breakfast. I don't know what happened, but it happened anyway. I don't know what was going on, but it happened. I don't know who is trying to get to us. I mean, I've spoken live is to and done. It happened. Then I think the man is a quick. Kashot. And I'll be some investor with why am I responding to Kashot? I was responding to Kashot because he posted a picture of my dear mother, of my family, my daughter, and the child of the mother of my child, which put their lives in danger. That's this is a joke. Olada banga zinezo jitsiru, umaina ujiba sambama, ujita kala, ujindi jitsiru, umaina ujiba sambama. Ndipo there will be consequences to what he did, posting my family in this state of affairs, by Facebook, in the heat of the moment. But, Malawi, mubange go back, mubeza nina kuti recently, chisambele amabanga celebrate birthday, and akashudana alemba kunina kuti auti ananda 50,000 kutoka kwa achisambele khadu zimene analemba zimenezo. Facebook sima iwala mmadere achisambele aliyesa amaziwa kuti ndi nzake wapona kita chonchi amaenda limodzi ndi wapona kita china chilichonse ndipo pa Facebook usalemba kunena kuti anatumizira wapona kita 1 million kuti akuti kazipepese kachanchani. Macriminals ako Malawi eti amasidwa nkumapanga matama ngati amene kumapanga zopusa ngati zimenezi. Chonde nkukuta moyo tatisinthireni Malawi. Can you sanitize the country? We shouldn't have criminals kumati pangira matama kuti ndete kumati pasa ife middle finger, because what Chisambele is doing is giving us a middle finger. Who doesn't know that Chisambele had a case yama shares? Ndipo case inene inafika mpaka ku Supreme Court. And who sat on that case? Chikopa. And who doesn't know that Chikopa is close to Chisambele? So criminality yako Malawi si oti ndi onena kuti tipase ni umboni. Ndeni mafuna kunena kuti pamene tikukonzekera live ya masana ya balanchi kalanchawa kamene ndika khako kunga bwino kamene koko ndi muzo ndika khako kunga bwino titambasula kuti uyu wakatangali muzo kunena kuti live imeneyo ikamatha within a week tilemba dandaulo lopita ku ACB, because pano I trust the ACB director. So now ndikhozana kulemba nozi makalata maumboni anga ano ndili nawo chonchi maumboni anga ali chonchi tiu. Zimene kubangazi, I'm not crazy, but I'm crazy for my country. I love Malawi. Even if Malawi doesn't love me, at least my daughter loves me. Her name is Malawi. But the point I'm driving at is
majaji amene napanga mention onse akwena kuti SCP aitani ndipo maumboni ndicho ndipo amalawi amene muli ndi ma information ena onse tipanga call for people to send everything mene ndapangira nthawi ijayo koma panopa muziwe kuti nthawi yankulukuta moyo nde maloya atu akukubwera chonchi ma inbox kwa ine nde tifuna tingopanga email chonchi maloya atumize information. It's funny how Babylon is going down. Mulungu ndo wamphamvu, mulungu ndo opya osamasewera ni mulungu. Facebook page is sanitizing a country. Don't make a mistake about it. It's Facebook conversation that is having such an impact. In history books, we talk about a Facebook page that brought change in the country. And it's because of mulungu amayuza zonika zopanda ntchito, zonyasa. That's what God does. Chimbambu chazindevu zosapesa. Ndikukusimikizirani ine cheke twa. Akangomangidwa jaji ka ndani ologesi yanga ikangoenda bwino pa 5 March pano. Ndevu zimene mukuziona simuzazionaso. Ndikupanga promise imeneyo. For in the state of affairs ya Malawi, sizili bwino. It's a protest. Just that most of the time people do not know. Kumaso tima ine abe kuti zakudya zizilo hapa ya pakamwa apa. Samasalire ndeti makameta abe pang'ono. So zimaonenga tukupanga damu koma hayi nditu ndevu zimene zizi tikusungira kukwiya ndi state of affairs. Ndipo akangomangidwa jaji mutangomanga mmodzi. Mungoti awisa APM ndi ADB anu mungomanga mmodzi. Ula awiri majaji mungomanga atatu ose aku Supreme Court aja. Pakamozi azikakambirana kumene kongo. Yeah, but on a serious note, I would like to thank the President, Professor Arthur Peter Mutharika, who ngakhale sakuyankhula kwambiri koma zinthu zikuchitika. Ndimafuna kuwauza komanso ndiyayankhule straight President ngatanga peze mwayo oona zimene zikuchitikazi ola amene ali nawo pafupi. Ndinazawerenga news imene owayankhira pa nkhani Madam Kathy Maulidi timakunyadira ase unali nzathu pano sinzathu sekathe Mai Kathy Maulidi tinkakumana nawo parliament time ili tikupanga za death penalty amalipanga interview akupanga interview maziwa kunena kuti this is a woman of integrity wavala maule mwake and ndingani wavala maule mwake sinena kuti wavala Jordan koma maule mbasi Frankhani ngati susamala bwino itaso kupezeka kuti wira kuti amathanda kuza chani amene savala maule munindani akulu tati ndithani ndi corruption. So I'm very sensitive about things that I say, but yeah, we miss Kathy in the advocacy because she used to write very well. Right now, in the Boma is when he's still the best among us. His mind, that's what, anyway, for the good of the nation. And mafuna ndi auza president na lemba tupena pake. Mafuna auza zokuza Judicial Service Commission. Kuti pamene upanga compose Judicial Service Commission, it is powerful. But there's nothing different from what we had before. What is important is amene upanga head. So I would ask kuti the president should ensure kuti the current Chief Justice Nzikamanda should not be involved in the current Judicial Service Commission because he's compromised. Ngati president akufuna umbonoone saunena kuti compromise, how is he compromised now? Ngati yo alibe koma ndikhudo atali now koma Chief Justice Nzikamanda asakhale involved. Komanso sipangakhale involvement ya anthu ngati china chikopa kapanda ndanda ku Supreme Court kuja tikuziwa anthu amene ali legit. Ndipo ndifake live ya masana yofunikira kuti kukhala anthu ambiri tikuze ndifana anthu amangona angonena Alexious Kamangila angonena angolimbana ndi Alexious. You see, that's where you see kuti Malawi ndo opusa. Malawi ndo opusa chifukwa Malawi moyo anena kunena kuti corruption is everywhere. Zingota so munthu koyimba ndi corruption wena ndi tu umenye corruption in different fronts and at once. Chifukwa ukamakha kuti suchenjera kuyang'ana ungoona chibagira kumutu wakomoka ungoona chimbama chakumaso akumenya akugwesa simambama zoti zabwera kwa ine zabwera kwa anthu ena amene amandipasa information koma ino sunguziwa komano tikapanga progress zikaenda tizakhala no pasi ndikufotokozerani andizafotokozerani kuti monga ineyo let me say here, I'm not looking for a public office. I am an activist.
and I'm contented. Mungondisiya ndizipanga zaine za activism, ndi organization yanga justice for umuntu, justice for ndizithandiza anthu am prison, anthu aku prison ndizithandizabe and all that. Mwinaso tithandize maziko ina Africa in terms of judiciary, kukonza judiciary. Ndalama tipanga koma nzikhaso ndalama zake zabwinobwino zosati kuti kakhala nazo kumati pano ndilibe kena kalikonse. Ngati ndikulephera kugula lawyer kuti ndikayimirane ndi Ken Manda amene aja anatha, amene aja ngandisumireni nde mwina pa 5 poso siku imene kubwera tingopanga zoti tizavale prisu fayo katha kubeba kaprisu tipeza njira yone kuti matisheti aprisu agulidwe ndithu komanso ayende town kaprisu. This is a movement, and you are not stopping us. Umazangoona so naye president wava kaprisu katha kuti waza bwanji amene muli nawo president funa atavala kaprisu tuone kuli ziyenda bwanji. Azaje Judicial Service Commission mafuna sonda auza president kuti pala anthu ena aonesa interest osiyana koma paliso anthu amene ali established legal scholars, established advocates against this thing, but also okay anthu amene adayikidwa mu Judicial Service Commission afunira kuti akhale anthu kuti afufuzidwa bwinobwino kuti sangala ndi chiphuphu komanso ndi anthu olimba mtima. Koma ine mmene ndanena muja kunena kuti sitisiya even Judicial Service Commission ikazasankhidwa tisakhala tikuyiona kuti ikukonza ndi zinthu ku judiciary ko, zinthu ku judiciary za koma kukonza zinthu sikuti zimachitika kamozi komanso sikuti tikudikira kuti judiciary zinthu zikukonzeka kale amene simukuziwa ndi zanu nokha komanso mwina simukufuna kuziwa chabe. Yeah, I think is many mafuna kukamba za Judicial Service Commission komanso Independent Commission, Complaints Commission imene itapangidwe zizachitika mofanana zitakwenda ku legislation pakhale ma process onse kuti amalawi onse aziziona kuti kodi judicial officer akapanga izi tipitisa office yake iti and zikhala transparent, open and transparent and accountable to how things are done, and that's how we're going to change. That's how we're going to change. Tisadigire kufuna judiciary just kuti ichite kuti tizita kudikira kuti majaji wa alangizana akafuna safuna ka they are too comfortable there. Amazimva mphamvu pamene mphamvu zili manja mwa ife anthu kuzera mwa sections 12 ka breakfast zikakwana I think mwa takhuta ziko.